Саха сиригэр ойуур баһаардарын умулларыыга дойду ыксаллаах быһыыга-майгыга авиационнай быыһыыр кииниттэн Б-200 диэн сөмөлүөт көмөҕө кэллэ. Маны кытта Хабаровскайтан Уһук Илиҥ региональнай быыһыыр көрдүүр этэрээт 20 үлэһитэ кэлистэ. Кинилэргэ биир Саха сириттэн 15 киһилээх быыһыыр этэрээт сыһыарылынна. Бүгүн кинилэр Ленскэй оройуонугар тиийэн Таалакааҥҥа турбут ойуур баһаарын умулларыыга үлэни саҕалаатылар. Оройуоҥҥа муниципальнай суолталаах ыксаллаах быһыы-майгы режимэ биллэриллэн турар. Бу туһунан дойду ыксаллаах быһыыга-майгыга Саха сиринээҕи салалтата иһитиннэрэр. Маны тэҥэ үрдүк кылаастаах уот туруон сөптөөх Үөһээ Дьааҥы, Алдан, Уус Майа, Сунтаар, Өлүөхүмэ, Бүлүү, Нерюнгри, Мэҥэ Хаҥалас, Ньурба, Нам оройуоннарыгар уонна Дьокуускай куорат уокуругар баһаартан сэрэхтээх буолуу режимэ биллэрилиннэ. Бу кэмҥэ нэһилиэнньэ олохтоохторо тыаҕа тахсыылара булгуччу бобуллар. Дальний Восток регионнарын сайыннарыыга министиэристибэ салаатын Саха сиригэр арыйар туһунан бүгүн республика Ил Дарханын эбээһинэн быстах кэмҥэ толорооччу Егор Борисов Владивосток куоракка буола турар дойду Уһук Илин регионун сайыннарыыга министиэристибэ түмүктүүр коллегиятыгар этии киллэрдэ. Морской залга ыытыллыбыт мунньахха министр Юрий Трутнев дойдуга инвестицияны күүскэ көҕүлүүргэ, онно туһуланар федеральнай сокуоннары уларытыыга улахан үлэ ыытылларын иһитиннэрдэ. Ону сэргэ сотору кэминэн региоҥҥа 2,5 триллион кэриҥэ үбэ алыыга үчүгэй бэлэмнээх инвестпроекторы өйүүргэ эттэ. Бу проекторы олоххо киллэриигэ бары субъектар салайааччылара тэҥҥэ үлэлииллэрэ, сөбүлэҥнэрэ наадатын ыйда. Үбүлүөйдээх күн истиҥ эҕэрдэ уонна норуот үрдүк билиниитэ. Бүгүн Саха Республикатын суруйааччыларын союһун председателэ, талааннаах поэт, публицист Иван Мигалкин 60 сааһын туолла. Олоҕун бэлиэ кэрчик кэминэн хомоҕой хоһоонньуту үбүлүөйүнэн эрэ буолбакка, Саха Республикатын народнай поэта үрдүк аат иҥэриллибитинэн наука үлэһиттэрэ, айар интеллигенция истинник эҕэрдэлээтилэр. Алло. Хара сарсыардаттан хомоҕой хоһоонньут Иван Мигалкин телефона өрө турулаан олорор. Ол ахсын өрөгөйдөөх алтын сааһынан уонна Саха Республикатын народнай поэта үрдүк ааты ылбытынан төлөннөөх эҕэрдэ кэмэ суох кутуллар. Ол аата поэт дьон кыһалҕатын өйдүүр, үллэстэр уонна киниэхэ сырдык уоту уматар аналын дьиҥ-чахчы толордоҕо. Бу поэзия диэн айылҕаттан аҥардас бэриллии диэн буолбатах дьоҕур, бу дьүккүөрдээх үлэ. Уонна ханнык баҕарар киһини, кини омугуттан тутула суох, кини үөрүүтүн, хомолтотун, кутурҕанын киһи быһыытынан үллэстэр киһи ол поэт буолар эбит. Күн күлүмнэс уотун көрбүт күндү сирэ Уус Хоро нэһилиэгэ дьоно-сэргэтэ поэт киһи сүрэҕэр-быарыгар өрүү күндү. Дэлэҕэ даҕаны бэлэм буол хаһыакка тахсыбыт 13-тээх Ваня Мигалкин маҥнайгы хоһооно учууталыгар үөрэнэр оскуолатыгар ананыа дуо? Ол кэннэ литературнай институт уус тыллаахтары кытта умнуллубат алтыһыы, олох оргуйар тыына поэт нарын сүрэҕэр бүгэнэн бу күҥҥэ түөрт кинигэтигэр тиһиллэн дьиэ кэргэн сыанастарын өрө тутар. Кини эппит тыллары бэйэтэ өс хоһооно Оҕо этим, отон этим, олох диэн тугун билбэт этим, эбэтэр аҕам оттубут оһоҕун сылааһыгар диэн сүрдээх философскай биһи бары аҕаттан кэлбит аҕанан айыллыбыт дьон аҕабыт оһоҕун сылааһыгар угуттанан бүгүҥҥэ диэри бу саха дьоно айа тута сылдьабыт диэн. Литератор уонна учуутал идэтэ поэт айар үлэтигэр дьэҥкэтик дьүөрэлэһэр. Оҕо тылаһы судургу, дууһата үрүҥ хаардыы ып-ыраас. Иван Мигалкин кырачааннарга анаммыт 12 кинигэтэ эмиэ соннуктар, оҕолуу нарын истэннэр, минньигэс тыллаахтар. Ардах түстэҕинэ үүнэбин, чааһынан улаатабын, аҕыйах хомоор мин буорта буолан хаалабын. 1909 сыллаахха Иван Мигалкин кэргэнинээн Кулантай аатынан литературнай комплексы тэрийэн үлэлэтэллэр. Билигин музейга саха суруйааччыларын олохторун, үлэлэрин туһунан 11 тыһыынча сэдэх материал түмүллэн, баай нэһилиэстибэ үйэтитиллэр. Мин суруйабын, дьоннор буолуохха төһө эмэ хомолто, кутурҕан баарын үчүгэйи көрдүнэр диэн. Үчүгэйи сатаан көрүү бу эмиэ талаан диибин. Киһи баарын тухары үчүгэй суруйуулар, саха баарын үчүгэй суруйуулар син биир баар буолуохтара. Олохтон үтүөнү таба көрүү, кэрэҕэ сүгүрүйүү народнай поэт Иван Мигалкин саллар сааһын тухары өрө туппут саргылаах санаата. Олох кэрэтэ хатыламмат, ону ааһан бараммат баһырхай күүстээх. Ол да иһин поэт хоһоонугар холбоотоҕо хас киһи барыта мичээрэн, үөрүөхтүн, бу күөхтэн, сырдыктан. Екатерина Мосова, Иван Семенов, Дмитрий Сивцев, Саха телевидениетэ, Чекускай. Саха Республикатын норуоттарын спортивнай оонньууларыгар диэри аҕыйах хонук хаалла. Маныаха күрэхтэһии кэмигэр ыалдьыттары, олохтоохтору аралдьытар, сэргэхситэр инниттэн киэҥ культурнай программа оҥоһулунна. Күн бүгүн манна бэлэмнии үлэтэ барар. Быыһыы сэгэтэн Майя Кычкина кэпсиир. От ыйын тоҕус күнүттэн Нам сэлиэнньэтэ тыһыынчаннан ыалдьыттары кэтэһэр. Оонньуулары үөрүүлээх арыйыыга көрөөччүлэри туох күүтэрий? Уопсайынан бу Саха сиригэр физкультура уонна спорт сайдыытын көрдөрөр туохтар буолуохтара представление буолуоҕа. От ыйын аҕыс күнүгэр биһиги генеральнай репетицияны оҥоруохтаахпыт. Манна бу көрөөччүлэр киирэн маны көрүөхтэрин сөп. Оонньуу саҕаланыытын дьоро киэһэтин биир ураты киэргэтиитинэн тыһыынча киһи састааптаах хор толоруутугар Нам улууһун өрөгөйүн ырыата буолуоҕа. Бүтүн нэһилиэктэр уонна бу село олохтоохторо чыыстабара турунан ол тыһыынчабытын толооммут ыллаары бэлэмнэнэ сылдьабыт. Нам улууһун бэлиэтэ Куба бу ытык сэдэх кыыл былыр Нам сиригэр тохтоон түөлбэлээн сылдьыбыта биллэр. Ураты ис хоһоонноох үҥкүүнү оскуола үөрэнээччилэрэ бэлэмнии сылдьаллар. Туох баар үлэбит, өйбүт-санаабыт барыта оонньууларга ананар. Хас биирдии нэһилиэк туора турбакка фольклорнай, ырыа, үҥкүү коллективтарын кытыннарар. Оҕолорбут уонна улахан дьоммут хуорбут, флагоносецтарбыт эмиэ спартакиадаҕа кыттаары бэлэм сылдьаллар. Бу курдук үөрүүлээх, долгутуулаах, ону кытта олус эппиэтинэстээх тэрээһин улууска үгүс уларыйыыны, хамсааһыны таһаарда. Ону илэ хараххытынан көрөн астыныаххыт, сыаналыаххыт диэн эрэнэбит. Майя Кычкина, Иннокентий Кривошапкин, Саха телевидениета, Нам улууһа. Ил Дархан бирииһигэр быйыл Саха сирин бастыҥ сүүрүү аттарын кэлин түсүһүөхтэрэ. Быйылгы сүүрдүү быйыл сүүрбэт охсус күнүгэр киэһэ алта чаастан Республикатааҕы тыа хаһаайыстыбатын академиятын ипподромугар ыытыллыа. Бу күн барыта сэттэ бириискэ сүүрдүү ыытыллыа. Ил Дархан бирииһигэр Мэҥэ Хаҥаластан электрошок уонна былырыыҥҥы чемпион Нейка, Хаҥаластан үс атыыр, Карасун, Рашендей, Ниарх, Чурапчылар Златоустара уонна 16 сүүрүүттэн 11-гэр кыайыылаах комментаннары кыттыаҕа. Итиэннэ Саха Плем холбоһуктан Батыстен уонна саха дьоно ытыктыыр, сөбүлүүр үс сыл субуруччу кыраһыабай сүүрдүүлэри бэлэхтээбит үс төгүллээх чемпионатын ылбыт Спидстар кытталлара билиннэ. Биэтэ кырааҕа оннунан хаалла, аттар 2400 метрэҕэ илин-кэлин түсүһүөхтэрэ. Итиэннэ түөрт сыл тухары иннин быһык тэтэ илик биллиилээх жокей Егор Оконешников быйыл Нейканы сүүрдэрэ күүтүллэр. Ил Дархан бирииһигэр кыттар сүүрүктэр үгүстэрэ бу кэмҥэ ситэн-хотон сүүрэр саастарыгар сылдьаллар, онон быйылгы сүүрүү хаһан да буоларын курдук өрө күүрүүлээх буолуо диэн экспертэр этэллэр. Приз аата Толореева диэн туох диэн приз на головы Республики Саха-Якутия диэн баһылык диэн буолар, аҕа баһылык. Егор Афанасьевич Борисов урут били премьердыы олорон ол даҕаттан улахан өҥөлөөх Холобур ити приз председатель правительства диэн саха ылгыларыгар именно кини туохтаан көмөлөһөн бу приз оонньоон турар билим. Саха боруоданы өйөөн диэн холобура. Боростуой ылгыттар өйөөн диэн. Онон бу кэнники сылларга бу кини манна өҥөтө элбэх буоллаах. Кини баар буолан дьигинэн сүүрэ диэн. Быйыл юбилейный онус төгүл ыытыллар. Бастаан призовой фонд 2-биэскэ балтараа миллион этэ. Билигин 2 миллионҥа таҕыста. Былырыын 2 миллион 205 этэ. Быйылтан ол сумма таххыл киийэн эрэллээх турабыт. Бииһинэн буллаана правительство бэйэтэ дьарыктана сылдьар. Быйыл Бүлүү куораты төрүттэммити 180 сылыгар анаммыт Уйгу быйаҥ ыһыах ыһыллыа. Маны таһынан манна республикатааҕы ыччат ыһыаҕа үгүс эдэр дьону түмүөҕэ. Бу улахан тэрээһиннэри тэрийиигэ бэлэмнэнии үлэтэ хайдах баран иһэрин улуустааҕы корреспондеммыт Мария Иванова сырдатар. Бүлүү куоратыгар бэс ыйын 26, 27, 28, 29 күннэригэр икки улахан ыһыах ыытыллаары турар. Бүлүү куорат тэриллибитэ 310 сыла уонна республиканскай таһымнаах ыччат ыһыаҕын түһүлгэтэ тэриллиэ. Манан сиэттэрэн олохтоохтор дьаһанан-дьабдьынан, бэлэмнэнэн, тэрээһин үлэтин күүскэ ыыта сылдьаллар. Ыһыах ыытыллыахтаах, алгыс түһүөхтээх Хомустаах эбэҕэ хас биирдии нэһилиэк анал тэрилтэлэргэ сыһыарыллан түһүлгэлэрин, ураһаларын саҥарда сылдьаллар. Үгүс элбэх учууталы кынаттаан үөрэх-билии эйгэтигэр көтүппүт, үтүө-мааны киэн туттар уһуйааччылардаах Бүлүү ыһыах күн учууталларга бэлиэ сиргэ мэҥэ таас арыйыаҕа. Маны таһынан куорат тас көстүүтэ тупсарыгар, болуоссаттарга, тэрилтэлэр тастарыгар сибэкки олортулар. Бу улахан тэрээһиҥҥэ Бүлүү ыччата уонна олохтоохторо бары күүстээх биһиэхэ бу күүстээх көмөнү оҥоро сылдьаллар. Өйөбүл баар бу нэһилиэнньэ өттүттэн бастатан туран бу сүрдээх улахан тэрээһиҥҥэ көмөҕө уонна тэрийэргэ. Ол курдук биһиэхэ бу Бүлүүбүт ыччата түмсэннэр бу араас субботниктарга, акцияларга да буолан барытын көхтөөх кыттыыны ыла сылдьаллар. Ол курдук бу буолаары турар, ыытыллаары турар сиргэ даҕаны манна элбэх уһаныы, тутуу үлэни барытын үксэтэ ыччаттар эмиэ оҥоро сылдьабыт. Онон бу буолаары турар тэрээһиҥҥэ элбэх ыалдьыты көрсөргө Бүлүү дьоно-сэргэтэ биһиги бэлэммит. Ыһыах саамай сүрүн чааһынан биллэн туран арыллыыта буолар. Манна күүстээх болҕомто ууруллан, нэһилиэк олохтоохторо кыттыылаах улахан бэлэмнэнии үлэтэ бара турар. Үбүлүөйдээх ыһыахха уонна ыччат ыһыаҕар анаан барыта биэс массыына сүрүн бириискэ турда. Ол иһигэр куорат үбүлүөйүгэр анаан сүүлээх лотереяҕа массыына эмиэ баар. Онтон саамай хабыр хапсыһыылаах, харбас харалаах киирсиилээх сымса быһыйдар күрэхтэһиилэригэр боотурдар оонньууларыгар эмиэ биир массыына турда. Бу УАЗ Хантер Люкс 2014 сыллаах массыынаны Ил Түмэн депутата Алроса, Алроса компания вице-президена биһи дойдулаахпыт Окоемов Юрий Константинович туруорда. Бу массыына иһин дьэ уолаттар сүрдээҕин бэлэмнэнэ сылдьаллар. 21 поселение бар Бүлүүбүт улууһугар, ол аата хас биирдии Бүлүү улууһун поселениетыттан 21, ол аата биирдии бухатыыр киирсиэхтээх. Онон олох аҕыйах кэминэн кырылас кумахтаах кырдьаҕас Бүлүү куората үс тыһыынчаттан тахса ыалдьыты көрсөөрү бэлэмнэнэн, киэркэйэр, симэнэр. Мария Иванова, Николай Куланов, Иннокентий Колесов, Бүлүү. Республикатааҕы Олоҥхо ыһыаҕын программатын иһинэн Покровскай куоракка Арчы дьиэтин арыйыы сиэрэ-туома ыытылынна. Саха итэҕэлин дьиэтигэр биир бастакынан биһиги устар бөлөхпүт сырытта. Ыһыах күнүгэр Аламай күммүт өрөгөйүгэр Хаҥалас улууһун киинигэр Покровскай куоракка Арчы дьиэтэ арылынна. Арчы дьиэтин Хаҥалас улууһун дьаһалтатын иһинэн тутууга управление муниципальнай унитарнай тэрилтэтэ Уран студия дизайн фирманы кытта дуогабардаһан тутта. Олоҥхо дьиэтин кытта сэргэстэһэр буоллар уонна бу Олоҥхо дьиэтин кытта биир объект буолаллар. Комплекс Олоҥхо диэн. Бу штаттара тохторо барыта биир буолуоҕа уонна икки бу объекпут биһиэннэрэ сэргэлээн үлэлээннэр күүскэ мэхэнэ бу саха культуратын, саха традициятын Хаҥалас улууһугар тарҕатахта диэхнэбин. Культура үлэһиттэрэ маннык дьиэ тутуллубутуттан үөрэ-көтө, үлэлэрин саҥалыы былааннана сылдьаллар. Бу Покровскай куорат олохтоохторун кыратыттан кырдьаҕастарыгар тиийэ саха культуратын тэнитэр былааннаахпыт. Бу манна арчыланыы сиэрэ-туома оҥоһуллуоҕа. Олохтоохтор маннык дьиэни күүппүттэрэ ыраатта. Онон бүгүн кинилэргэ икки бүк үөрүүлээх күн үүннэ. Бу дьиэ тутуллубута наһаа наадалаах. Эдэр ыччаттарбыт үөрэнэ буолуохтаах. Покровскай куорат уонна Хаҥалас улууһун олохтоохторо бука бары саха итэҕэлэ кэскиллээх суолга киирбититтэн үөрэллэр. Саргылаана Ильина, Уйбаан Уйгуурап, Федор Тарасов, Саха телевидениета, Хаҥалас. Бүгүҥҥү сахалыы санаммыт маннык, үтүө киэһэни баҕарабын, көрсүөххэ диэри.